Honda Jazz yang diburu polisi gegara melanggar bahu ketahuan menggunakan plat nomor dan STNK palsu. Pajak kendaraan juga tidak dibayarkan sejak tahun 2012, pengemudi Honda Jazz itu juga kedapatan menggunakan plat nomor palsu. Penggunaan plat nomor palsu itu menurut pengakuan pengemudi dilakukan untuk menghindari tilang ganjil genap. Kami kejar dari Tol Pasar Rebo. Kami berhentikan mencoba...